Хьэсанэхэ сащыщщ, си цӏэр Данэщ. Къремыхъу, щремыӏэ апхуэдэ зэи, накъыгъэм и 31-м адыгэ лъэпкъыр щхьэхуимыту и щӏыпӏэ жэнэтым щраша лъэпкъгъэкӏуэд гузэвэгъуэ махуэ. Сыт хуэдиз гуауэ къримыкӏуами, дапхуэдэу ди лъэпкъыр имыкъутами, ди лъэпкъыр и щхьэл мывэм имыхьэжами, дыщыӏэщ. Дыхэкӏуэдэжакъыми, накъыгъэм и 31-р лъэпкъым и щыгъуэ махуэу зэрыщытым хуэдэу и гугъэ махуэуи уеплъ хъунущ. Дыгугъэнщ, дыхущӏэкъунщ. Ди бзэ шэрыуэр, ди хабзэ екӏур, ди фащэ дахэр тӏыгъыжу дунеижьыр щыӏэху дыщыӏэну, дыадыгэщи, дыцӏыхущи, дылъэщщи. Мамыкӏэ Къазбэч и Щыгъуэщӏэж усэ. Ди бзэм и гъыбзэр жьапщэм къысхуехьыр, хы фӏыцӏэ гуащӏэм ар къыщхьэщех. Жьапщэм хэт уэшхыр и гъыбзэ нэпсу, щыгъуэщӏэж махуэм нэпсхэр къытхуошх. Дэ тщыгъупщакъым ди лъэпкъ и гуащӏэр, лъыкӏлъыпсу уэшхыр къыщриӏам. Дэ тщыгъупщэнкъым ди лъэпкъ и къупщхьэр, ди щӏыналъэшхуэм къыщриӏар. Дигу имыхуну ди лъэпкъ ефӏакӏуэм мыщыкъ пащтыхьхэр ириджэгуащ. Ди къуэш, ди шыпхъуи хамэ щӏыналъэм гум къеуэ гуузу щрикъухьащ. Тхыдэ къэнахэм сыщыщӏэджыкӏкӏэ, си гущхьэр мажэ, си псэр мэгыз, сызэджэ тхылъым къигъыкӏ къысфӏэщӏу, тхыдэ сызэджэм си нэр щоплъыз. Хы фӏыцӏэ щхьэфэм пщӏыпщӏ щумылъагъуу, хьэпшыпым хуэдэу цӏыху хакӏутащ. Я гъыбзэ макъыр псым щенэхыжурэ, хы фӏыцӏэм псэхэр зэу зэщӏикъузащ. Лей зезыхьахэм я унафэщӏхэм вагъуэ пхъэгухэлъхьэ къыхухалъхьащ. Лей зезыхьам ирата дамыгъэр ди щӏэблэм пхъэгухэм гуфӏэу хащӏащ. Ди лъэпкъ и лъабжьэм пщӏэ хуэзымыщӏым, нобэ къалъхуахэм пщӏэ ящӏыжын, лей зезыхьахэм я лъэпкъ дэубзэм ди хабзэр апхуэдэу тхуэхъумэжын? Зымыщӏэххахэм, зыщыгъупщахэм, нэхэр къэвгъаплъи зэ зыкъэфщӏэж. Накъыгъэм и 31 махуэм дэ ди гум къеуэу ди щыгъуэ щӏэжщ.